Fyswn ni cwpl o flynyddoedd yn ôl wedi synnu at y math o ddiddordeb mae cytundeb masnach yn gallu creu. Ond yr wythnos hon yn arbennig, heddi yma yn Strasbourg, dyn ni wedi gweld yr ymateb pa mor gryf mae pobl yn teimlo am y cytundeb roedden ni'n pleidleisio heddi rhwng Ewrop a Canada. Nawr, wrth gwrs, dyn ni eisiau cael masnach gyda Canada. Mae hynny yn elwynu i gyd. Ond mae rhaid i'r cytundeb ei hun fod yn un teg sydd yn edrych ar ôl buddiannau pobl, busnesau bach a'r economi cyfan. Nid dyna beth oedd sita y bleidlais oedd gyda ni heddi, a dyna pam nes i bleidleisio yn erbyn ond fe as drwodd. Mae pobl wedi bod yma yn Strasbourg, cannoedd o bobl, miloedd o bobl wedi sgrennu ata i yn mynegu pryder mawr ynglyn â sita. A diolch i chi i gyd. Dwi yn falch iawn bod chi yn dilyn ac yn helpu gyrru y drafodaeth yma tuag at cyrraedd pwynt lle dyn ni yng Nghymru yn gallu cael cytundeb teg gyda gwledydd eraill. Mae'r blynyddoedd nesaf yn mynd i fod yn rai ansicr iawn i ni i gyd, a mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n edrych ar ôl buddiannau Cymru. Felly, trwy weithio fel hyn gyda'n gilydd, bod ni wedi clochli'r pleidlais heddi, dwi'n gwybod bod ni yn paratoi'r tir ar gyfer economi cryf yng Nghymru yn y dyfodol.